Ibá Ar Vision News. Aijja 17 tarík Epril 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar Ruáingga musólman ókkolor decóittar hók wafes fafán 1982-or niyomoré ar matta taakid goríbolla Bormar hókumotoré precar diya foribóu bóli Bangladecór forin ministar Tipu Muniye OIC-r emarjensi mitingor mazé hoiyé. Ar Ruáingga ókkoloré Bangali hoódde yían Bangladecótti zaiyéne Bormát táikke hoódde yían tarik mozin sailé yían gair kanuni buliyó hoiyé. Ar aiyédde sensas listor mazé Ruáingga hoódde íba decóitta óine noó yíanor uore hálot bicí hóraf ói fare buli hodúne icára gorí diyé de yíanot Bangladecór forin ministar Tipu Munime OIC-r mitingor mazé hoiyé. Bangladecór mazé aái táikke de Ruáingga forbaci ókkoloreyó honó nuksan sára Bormár mazé wafes barái dibálla Bangladecór osol moksód buliyó hoiyé. Bangladecót asé de forbacín nizor morzí loi nize Bormár mazé zai faribálla Bormár decóitta óine noó yían taakid gorí ham cúru gorí dil, lekin 2012 Junor mazé Arkanor mazé fozzatonor zoriya ham ín tíya giyói. Ar Bormár mazé Ruáingga de Mog koum dunúwa gór duar sára óiye de íinoré modot dibálla OIC-r modot lagedde yían ar OIC-ye modot di zaibou de yían buzáiyene hoó foribóu buliyó Tipu Muniye OIC-re hedayot diyé. Ar bar decór zimmadar ókkolottíyo Mog edde Ruáingga ókkolor mazé matbul solafira, aicá zaba ófan, gom mahól ekkán toiyar gorí don saá buliyó Bangladecór forin ministare hoiyé. OIC-r torfóttiyó Ruáingga musolman edde Bormár musolman ókkolor uore bol dahá de íinoré tíya gorái felaibálla intezam gorí faribóu de yíano dahá foribóu buli hoiyé. Ar Bangladecór forin ministar Tipu Muniye Bormár musolman ókkolor fúañti sáat asé buli hoiyé. Akéri foijjonto mamela yíanoré fáisala nogorí átbokddi notáibou buliyó hoói giyé. Indonecia Mog distriktoré doriyar hañsar mazé báca zal bogera deeré luwai táikke de 16 zon Ruáingga forbaci ókkoloré Indoneciar fulice dóri bon gorí raikké. Ínte ezzon Khalid Hussein, 27 bosóijja, íte hoódde ítara Bormátti neeli Ostréliya zadde, Malaysia de, Indoneciar ikkátti. Ere luwai táikke de ínte dórat foijjé de. Ítara Bormátti neeli dáiccé de Bormár mazé siyasi fozzator zoriya bicí jan ókkol giyói, íinoreyó bicí dhorar, étolla siyasi sáhara loibálla Ostréliya zar buli hoiyé. Ítarattí Indoneciar thiañ 3 miliyon rupi dóre loiyé buli hoiyé. Bormár mazé ya soledde niyom mozin zetará decóitta bonibár asé, ítararé zoldi decóitta banai féli baade borabor hók di zaibálla Japanot foóñiccé de National League for Democracy sodor Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Tokyo mazé Eprilor 15 tarikot Bormár manúic ókkol loi dola óiye deeré Aung San Suu Kyi ye yían hoiyé de. Ar Bormár niyom zibá decóittar asé, íba baár decór niyom loiyó borabor asé né nái taakid gorá foribóu buliyó hoiyé. Ar Bormár decóittar niyom íba insáf mozin borabor óne noó yíano saá foribóu. Baár decór thokkár niyom mozin mile né nomile yíano sai, zodi bodola foille bodola foribóu buliyó hoiyé. Arekkán decóittar bútore forók gorédde yíano asé, hodún kanun asé de, niyom asé de, decóittar bútore borabor asé né nái, náki háni ór, náki nuksan ór, náki faida ór, íino saá foribóu, zendilla fare endilla bodolaiyó foribóu buli hoiyé. Aung San Suu Kyi ye ze niyomor hotá hoór, íba 1982-or niyomor hotá hoódde, ze niyomoré immigrationor ministar U Khin ye bodolibár nái buliyó hoiyé. Decóittar hókoré maárum goijjé de 1982-or niyom ibáre bodolibálla UN-or hás nomainda Mistar Quintana ye hoóil de ottót, parliamentor membar ókkole, siyasi lidar ókkole kanun ibá baár decóitta ókkol sur gorí góli raidé yíanoré tíya goráibálla modot de buli hoói ítara juab diyé. Briticor Foreign Minister William Hague loi Bormar President ofisor ministar Uong Mi tará Bormar cántir babote Eprilor 16 tarikot Londonor mazé mocuwara goijjé buli Briticor forin ministar ofisottí hóbor nelai diyé. Ei mocuwarar boirók íbar mazé Briticor forin ministare Bormar mazé kanun bodolodde yíanot ministar Uong Miye ze entezamún goijjé ínor babote taarif zahér goijjé. Ar Arakanot asé dé Rohingya koum íbaré furafuri decóitta mani loibálla bicí zoruri buli ei mocuwarar mazé William Hague hoiyé. E bosór Bormar Fanikala tin dinor kúcir mazé maramari garir eksidentor zoriya hom az hom 26 zon mori giyói, 185 zon zohóm óiye buli fulicor hóborottí hoiyé. Ere bicí icca eksiden buliyó hoiyé. Iín óilde RBCNor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.